Mejuah-juah man bandu kerina, kekelengen Tuhan, i ja pe kam ringan, si setia menyimak renungen-renungen Retreat Center GBKP. Mungkin lit kam kebetulan si genduari megiken renungen enda i bas perasaan bersalah si mendalam. Ate kami ngangkat sekalak tokoh i bas Alkitab si cukup terkenal, rusur ipake jadi bahan khotbah ibuat i bas surat Filemon 1, e me si tergelar Onesimus, ntah pe i bas gerejanta rusur igelari si erguna. Onesimus enda, rikutken Pustaka Si Badia, ia e me sekalak si erdahin i rumah Filemon, janah nangko ia i rumah tuanna enda. Tapi ngenen kenyataan i bas Alkitab, yakin kita maka perasaan bersalah Onesimus enda sangat mendalam. Mungkin dugaanta secara penafsiren, erkiteken Filemon enda kalak si mehuli. Adi sinen i bas Pustaka Si Badia ikataken maka ia kalak Kristen, Filemon enda la hanya kalak Kristen, ia sekalak pertua. Adi genduari mungkin ia ketua runggunlah. Erkiteken la saja ia pemimpin jemaat, tapi rumahna pe nina isediakenna guna ipake jadi ingan kebaktin, berarti ia kalak si mehuli. Mungkin ban mehulina nge Filemon enda, maka perasaan bersalah Onesimus lebih kal mungkin. Adi nindu bas Pustaka Si Badia, ikatakenna maka kenca Onesimus kiam arah tuanna Filemon, ia kiam i Kolose nari nina ku Roma. Adi sinin kilometerna jarak antara Kolose ku Roma alu jarak si genduari, 30 jam naik kendaraan. Jadi adina 30 jam naik kendaraan, kira-kira adi sihitung 210 jam adi erdalan nahe. Jadi zaman Onesimus ia kiam, ia erdalan nahe. Jadi lebih kurang 2000 kilometer. Adi genduari jarak 2000 kilometer, adi sibandingken Medan ku Kabanjahe saja 75 kilometer kurang lebih. Berarti 2000 kilometer enggo Medan Jakarta. Bayangken uga ia dohna kiam, engkai maka ia bage dohna kiam? Secara psikologi banci sibuat sada kesimpulen, enda idorong alu rasa takut yang luar biasa. Kebiaren si hebat, atau perasaan bersalah yang luar biasa, atau pikiran yang selalu dihantui, i bas bahasa Karona birawanen ia, ia kiam terus, kiam terus, lanai ngadi-ngadi. Oke. Lanai ia ngadi-ngadi, ia kiam terus semakin jauh, semakin jauh, semakin jauh. Jadi ada perasaan yang luar biasa bersalah. Sipeduaken kai maka ia kiam terus, jadi banci sitemuken sada kesimpulen, la kin lit niatna pe mindo maaf. Lang adi lit niatna mindo maaf, tentu ya ikirimna perutusen jumpai tuanna atau gia ipenuhi rasa takut reh ia, ijumpaina, iutarakenna rasa bersalahna ras si debanna. Uga maka bage kin biarna Onesimus enda pe jadi tanda tanya, sebenarna Filemon enda labo sekalak pembunuh bayaren. Filemon enda labo sekalak si kejam. Filemon enda labo sekalak si perlu itakuti. Ia sekalak serayan Tuhan, janah ia anak rohani si Paulus. Tapi la sieteh kai si erbahanca Onesimus harus kiam bage dauhna. Janah si menarik, jumpa mulihi Paulus ras Onesimus justru i bas penjara. Alu kenyataan enda banci sisimpulken, mungkin i bas pelarian Onesimus ngelakoken ka kejahaten. Lang kai maka ia masuk ka ku penjara. Dah kam lit kebiasaan kalak si mungkin enggo ihantui rasa bersalah, dungna begem, hiduplah aku i bas kejahaten enda seterusna bage. Mungkin saja bage, e maka akhirna Onesimus jumpa ras Paulus nina i bas Pustaka Si Badia i bas penjara. Bage me latar belakang secara singkat, tapi ateta mbahas perasaanndu ras perasanta kerina si pernah ngenanami perasaan bersalah. Kai si inanamindu genduari kam si megiken siaran enda, si kam nggeluh i bas perasaan bersalah yang mendalam? Kuakap kerina kita pernah nge sinanami e. Mungkin pernah lit perasaan bersalahta erkiteken si kecewaken orang tuanta, banci jadi si kecewaken ndeharanta, banci jadi si sakiti perbulangen, banci jadi anak-anakta, ntah senina ras turangta. Mungkin pernah siban sada kebodohen, kesalahen man teman-temanta. Mbue hal si erbahanca kita merasa bersalah. Aku pernah ngerana-ngerana ras sekalak pendeta. Kubayangken pe cerita pendeta ndai bicara aku ka pe arah ia, pasti berat. Pendeta enda nina mbaru-mbaru denga kal erlajar maba motor. Mbaru-mbaru denga erlajar maba mobil. Enggo banci bayangkenndu adi kalak si mbaru-mbaru erlajar, gugup nge ia ku japa pe, jenari labo denga terkendalikenna kal kerina persneling, labo terkendalikenna kal gas ras deban, ya, berantaken bagelah. Jadi pendeta enda erkiteken ia tukar mimbar ku bas sada runggun si agak ndeher, ia pe mbaru-mbaru denga ka erlajar mobil, ya, je babana motorna bagelah. Erkiteken mejile kal pelayanan pendeta enda, ras jemaat bas runggun ndai pe merasa terberkati, e makana muat mulih pendeta enda, iambang jemaat ndai bas juma. Jadi ia mulih gereja mis ia ku jumana, atena kin mereken luah man pendeta enda. Erkiteken i juma ndai melala rimo, lit ka galuh, lit ka gulen-gulen ras si debanna, e maka iambangna motor pendeta ndai i lebe-lebe jumana. Kebetulan juma anggota jemaat ndai pas kal tepi dalan e. Kebetulan enggo idah je pe parkir motor jemaatta si perjuma ndai, enggo parkir motorna je. E maka ngadiken pendeta ndai ka motorna arah pudi motor perjuma ndai. E maka idrop me kai si lit bas juma ndai. Enggo, ya, enggo cukup, enggo cukup nina pendeta ndai pe, erkiteken enggo melala cakapna. Bujur, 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 ia enggo beraten kal aku nina. Tapi la akap perjuma ndai puas, kam pe sekali-sekali nge ku kuta kami enda pendeta, enda ka tole nina, ia, tah kai deba enggo tamaina, enggo demlah bagian belakang motor enda, tah kai deba itamai bas. Bagem canggo singkat cerita, meriah ukur pendeta ndai, permisi ia. Mulih kita ku awal ndai, maka pendeta enda mbaru denga lajar motor. Bage ia siap-siap berangkat, la terkendalikenna gas motor enda ndai. Kepeken motor enda spontan bergerak ras antukna motor perjuma si mereken luah ndai. Motor perjuma si mereken luah ndai pe langa ka bo male, mbaru denga kang buat. Enda enggo piuk belakangna, enggo peot. Iah, luar biasa. Pendeta ndai enggo mbergeh kal kerina tiwenna. Ayona pe pucat, padahal pendeta ndai pe lit kal perbiring-biringna. Enggo mentar, rempet. Erkiteken biarna. Ia, oh, ai, enggo rasa bersalah si menghantui pikirenna lalap. Enggo ka tempa ia, engkai kin maka ndai pe aku ngadi pe bage, engkai kin maka ambangna aku pe, enggo macam-macam perasaan berkecamuk bas pikirenna. Ugalah maka enda kejadian pe bage, seh maka ikutukna enggo wari ndai pe, kenapalah harus ada ini? Engkai lah maka ku jenda pe aku tukar mimbar bagenda terjadi bage? Engkai lah maka motu kal aku pe? Uga kin maka ndai la sepeda motor saja aku pe? Uga kin maka langa pe kubeluh sama motor enggo aku ndarat sejegir ndai kin aku enda? Uyoh, macam-macam je. Memang jemaat ndai pe, ya, lo dalih pendeta, labo salahndu nina, tapi nina, bicara kam ka gia bage, adi motorta kam baru denga ka tukur, enggo ka peot. Mela ka bo sieteh kai be ukur jemaat ndai ka pe. La sieteh bage lah, tapi ngenin ayona, ya, ayona pe sambar ka, enggo ka mungkin ia, aduh, tena ka bage. Jadi terjebak me pendeta ndai i bas kondisi si sangat tidak diharapkan. Jadi muncul perasaan bersalah si luar biasa. Seh nina pendeta ndai gia da kam, enggo cubakenna ia sakai kin nge pengeluarenna pekena motorndu e, Pa, nina ia tentu sebagai jemaat ndai ka ia enggo me pendeta, nina ka, wah, tuhu-tuhu sangat serba salah bage lah. La aloken jemaat ndai senna pe enggo kakna latih. Bicara alokenna kin pe ndai latih kang. Uga kalah ukurna atena ia sepanjang mulih ku rumah terus medem berngi erwari-wari ah ndai, mpeturah penakitna erwari-wari. Ah ndai, lalap ia la berdamai bas pusuhna. Mungkin kam pe lit nge pengalamenndu si bage. Pernah ka pe sekali paksa lit ka sekalak permata cerita kerna perasaan bersalah enda. Permata enda sekalak diberu, janah lit ka temanna permata diberu si deban si sehkel kompakna enggo bagi kalak ersenina. Mulai kin nina ia SD nari, seh asa kuliah, ia me kawan karib, teman baik. Bas segala hal ia berbagi cerita, dalam segala hal. Sekali paksa erjabu ate temanna ndai. Lanai ndekahsa wari perjabunna, undangen enggo isebarluasken. I saat bersamaan, permatanta si njumpai kami ndai, ia nandangi wisuda. Enggo wisuda, bage lah. Janah erkiteken wisuda enda, kuliah enda sangat berat. Jadi irayaken atena, sekaligus ka pe temanna enda nandangi pasu-pasu. Jadi mehuli adi ibanlah semacam sekaligus syukuran ia wisuda, sekaligus ka pe memberangkatken temanna enda ku bas perjabunna, maka agak memaksa nge ia, ipaksana nge temanna si nandangi erjabu ndai guna ikut. Calon perbulangen permata ndai, temanna ndai, enggo situhuna lit feelingna la enak. Ya, nina calonna ndai, yah, nina orang tuanta pe, adi nandangi erjabu la pedah kita meliar-meliar sekel, kai ka kin maka kita harus ka manggang-manggang ka, ingan manggang-manggang enda pe agak ndauh ka, Pak Danau Toba ka, ntah lo padah nina saja, la ka akap si diberu ndai ka enak ka, enda ka temanna kitik-kitik nari, enda acara pelepasenndu nge enda, nina ka, gia momenna enda aku wisuda, tapi situhuna inti acaranta e ngelepasken kam erjabu, kam ka si lebena kal pasu-pasu bas kita e, wah, macamlah i je ban alasen, seh maka gia dengan berat berangkat me pasangen ndai, berangkat me calon pengantin ndai. Tapi la iduga kai si terjadi, lit supir truk si ugal-ugalen, oleng truk ndai tabrakna motor kalak enda ndai kerina, janah kecelakaan hebat terjadi, ndabuh mobil ndai ku jurang nandangi Danau Toba, janah pengantin ndai si tragisna kal e me mempelai dilaki ndai mate. Janah mempelai si diberu ndai cacat seumur hidup erkiteken nahena harus iamputasi. Enda me cerita permata ndai. Uga sakitna ia akibat perasaan bersalah. Bayangkenndu, 10 kilo lebih beratna urak ngukurken temanna ndai. Pertama lebe, ugalah maka aku ngotot kal memaksa ia, padahal ia enggo lanai atena ikut. Si peduaken, uga sakitna temanku e, wari perjabunna lanai ndekah. Calon perbulangenna mate. Si peteluken, uga nge perbahanenku man temanku e, ia harus iamputasi. Bayangkenndu, bicara kita i bas posisi permata ndai. Perasaan bersalah yang amat hebat, seri bagi si inanami Onesimus. Onesimus kiam bage dohna nadingken Filemon. Erkiteken Filemon enda mbelin kal keleng ate Filemon man Onesimus. Tapi Onesimus nangko i rumah Filemon. Kekelengen Tuhan, mungkin kam pe lit nge genduari bas perasaan si e. Permata ndai dungna memutusken guna menghibahken hidupna untuk temanna ndai. Ia memutusken lanai erjabu, habiskenna sisa hidupna guna ngerawat temanna si cacat ndai. La saja bage, dungna ibentukna sada yayasen guna membantu menguatkan orang-orang yang kecelakaan lalu lintas si berakhir dengan kecacatan. Jem maka enggo terbayar rasa bersalahna. Kekelengen Tuhan, Paulus kenca ngerana ras Onesimus i bas penjara, ikirimken Paulus sada surat man Filemon, gelah Filemon bersedia ngaloken Onesimus. Uga litna Onesimus. Janah isinggung Paulus pe man Filemon maka, "Kam anak rohaniku. Begiken katangku, alokenlah si erguna enda, mulihken bagi semula." Perjumpaan Paulus ras Onesimus merubah hidup Onesimus. I bas penjara pe ikataken Onesimus dungna nampati Paulus melayani. Kekelengen Tuhan, kam i japa pe ringan. Kita kerina enda la pernah terlepas i bas rasa bersalah. Aku pe bage, kam pe. Lit momen-momen bas kegeluhenta kita melakukan sebuah kebodohan yang sama sekali ingin kita lupakan. Kita tidak mau mengingat sama sekali yang pernah kita lakukan. Tapi kekelengen Tuhan, menyesali perbahanenta e la menghasilkan perubahan apapun. Hidup dalam penyesalan tidak mengubahkan apapun. Mengutuki diri hanya menyiksa kita. Kita harus terima bahwa itu sudah terjadi. Tapi ke depan kita harus melakukan perbaikan. E maka kekelengen Tuhan, kam si enggo melakukan sebuah kesalahan ras hidup dalam perasaan bersalah, renungen wari enda mindo man bandu gelah mari kita perbaiki, kita berjalan ke depan, jangan menoleh ke belakang. Menoleh ke belakang tidak akan membantu apa-apa. Mari berangkat ke depan bersama-sama, kita perbaiki kesalahan kita, dan kita rencanakan masa depan kita jauh lebih baik. Dibata si masu-masu kam kerina.